babisikire so nichendo munde kintu cyaba kishikire mukikore omushana kandi mukikore omu proper procedure ningashi omunjeri eriyo okubisheme kwane bukora so kampani abebembezi bo mu Hoima saidejo numuza kugeza omuchondoze kandi ejo nshonga mu kitunjiro mubazi numuza kuretera umuntu yarwo mico n'emitwarize kandi umuntu yakubena ageze aho kutambura imbere dure byihanga kwizira trade order people kugamba they allied bakiciriza bayiciriza nanimwe bafuruka bayirira nkokwe you know bayiyembera handi konka kugaruka babakurata naho bazo bakora umucironda cyanje manyisa ngo yo bashashe mitumandi mark you these guys binamaka binabana binabacara bine bukurebera ko ingene bakajeshera binabarwira barya bitanda bakwetaga okushashorera biruze za buri zoba bine bill z'amashanyarazi bine z'amezi bine you know all that stuff obeno manyangu wabatahirira mnonga mubarekere mwakarembeserezo ninga you prepare for them ngo kutwentu bugamba je to mwanya ugushikirene nanka then dure kubara yanje kuzayo bacanga kuzaye babona kuzaharubaju then there you can come in and interrupt again konka mazimagaro ngo kubishwikaho na yeto mbigere byabo buro sasa bwashuma mbasa kuretera abantu batandika gukora kavuyo you know kandi ubundi bakwe bari abantu barukundi hanga ryabo patriots mine basakurara ya henderera nkumu mwayihi twaba abantu tabatire ombuteka otherwise nshabangwa bine akakwate na nishonga nkezo abine offices zikwatire nishongezo basegara abantu abombuteka bareke kureta abantu bayita bayehanuka you know bafuruko makagabo bakagasigira bakaza nabana nebindi kada mgateka tega muri no preparing ihangeri ya nyenchakare na nabana banyenchakare kandi abana batine byo kureberaho batine ho kushomera batine ino inshonga nkezo zona nezibasa kuhendera zibire omwihangari yetu program ya sisimka echiremo ne Gendo Misho tutagerize Gideon Senyomo ntumanya hakaruru kabache ya persons wa LC1 turi muntu wetebekanisa ebiro twasigaza bice ninde bayashikire aha kitebe chikuru echikwebembera byo kutezo bururu omuri mbarara katugambe na Gideon turebe akashishekeri zoba ni chihecho tsia echaye yongeraho Gideon twakwachira Wewe mnonga Jemima na Charles Odirota niwo muri wa TV West amazira nsenyumo Gideon koko wagamba Charles twaza story ya football babantu binegarura umbuteka ngo mazima akuba ikibire wamfurira hantu kamutahan kanu kamushangayo ninjira oshimwe kuba numugarura umbuteka Jemima yagamba karuru kebyaro aka karuru namnonga taketegereza nyonko muntu waburijo senyumo Gideon omutawura wa Rugazi Sela aho murembo rambarara nakaru ko kutora na president wanje naga president wanje ko kunwebembeze ari kumanya ko kunarara no kumanya ahaka handa hishime kuba ninkatereza hina washuka kasasiro nebindi nkebyo nibo bebembezi abakoza kutoranwa okwetorora ihangariyo na kanda murundogu abatebe kansani electoral commission takusibiseyo twagaka umurembo rambara tuyirishitebe chikuru electoral commission obuchebembere Madam Violet Atura niwe twatungo mugisha akashesha akakutaya isanyi ndatumwakira nje tuganira electoral commission entebe kansa entekateka eyemerire eta Madam Violet Odirota to live at TV West. Ndireje, good morning TV West, good morning Gideon Senyomo. Electoral commission akaruru tukarimu entebe kansejita ka electoral commission akawuru tukalimu. Okay. Kandi tutandikirege program yonyini ekiro kya ijo yesterday ebiro mukaga program ero usazi niyo kuhandikisa registers enkarara za registers tukwandikisa abantu abakwenda kwetaba mukalulu kanu aka LC1 na women councils committees. Okay. Tutebwangu tunobulu emirundi ebiri tuina LC1 chairperson then na women council executive committees ezabulikyaro. Okay. Nizo registers bakuhandikisa abantu bonka bali mu register egyo nubagenda kukoma. Kigaruke mecho abantu abakuza abariro bahandikwa. Yes. Nubaratera karuraka. Abantu bonka batukwandisa nubagenda kutera akaruru kano uyo otabako kagamba nyonke handikisa nkakoma mu general elections nkakoma president nkakoma ba MPs nkehandikisa not okwijja koma oyiro oboragenda mu kyalo kyawe okehandikisa mu register zaitu eziri bazeta maniwe tukwandikisa engalo
tuna register ibiri eya white ne ya pink. Okay. Eya pink ya bakyara then eya white ya bantu bona baikara mu kyalo geno. So inagendo wehandikise niko osobole kwetaba mu kalulukano. Busawo omuntu agenda koma atali mu register zine zitukuhandika kutandika ebiro mukaaga ijjo mpaka ebiro 10. Paka ebiro 10 those are 5 nebiro 5. Nebiro 5. Okay. Hati omuntu yakuza kwehandikisa ababo kwehandikisa bashangikaye. Buli kyalo kine kikalo kyakyo alikolera bakizete meetings zekyalo baraza chairman wagamba tulina meeting tugenda kuba hairwaro buli kyalo kimanyire ngo bayikara hakyalo ndi bayikara haisomero rundi hakisahe so ebikale ebyo hali bayikara no abantu bayituba kwandikisiza kandi butweka ku display nga register no bakwijja kuba na kalulu no kayija kuterwa niyo polling station yekyale ekyo. Yes. Ahi bari bahandikira no baraterana nakarura. Yes. Okay. Do's and don'ts omuntu senyumo Gideon naenda kwehanditsa njene na face yanje nari okurara cyanje imara chonka. Kwehandikisa ikikubandiza kimu oina kuba norara mu kyaleki. Aro difference hali kubyama mu kyaro no kuno kuzalibwayo. Gideon no sakusanga bakuzara isingiro, that is your place of origin. Chonka sahenu olimbarara boma niho kurara. So otukunihira ojja kuhandikisa boma haro kurara. Okay. So tukusaba abantu behandikisa hali bakurara mulekera kutayibanza abantu bayitu ngunyowe hano banzara isenyo wali hano chonka to ikarayo oikara mu town chonko genze kutayibanza abo mukyaro. So it is the law says willing residents abantu abalala mu kyalo ekyo kandi abakwenda titogenda kufosinga muntu wena. So oina kuba oli resident we kyalo ekyo ekya kandi oina kuba ine myaka 18. Then oina kuba ina national ID wa handikisize abantu abagenda akuma muzunu register baina kuba bahandikisize no register zire nkoto. Okay. So ina kuba oli registered voter kandi ina kuba oli Uganda ntukwetaga nini yawe egyo koleka nguyo Uganda you must be Ugandan citizen tukwandikisa ba Ugandan citizen. Okay. Kandi kindi twina bakozi ba government abatalaga baina stamp zaitu. Bajagenda behandikise bakome baiti basaba kwesimbaho for LC1 chairperson. Nshobore hoje. Abakozi ba government rundi ba public servants. Bora bayi omanyire okolera government rundi you a public servant generally. Be manyire. Notungo mshahara gwa government. Notungo mshahara notunga allowance notunga ya government tokuikirizibwa kwesimbaho. Oyiro ho chairperson obara akoma asa kukoma na kuteka committee baiti tosobora kwesimbaho okwaba chairperson. Yes. Omulativu wese namnunga asa kutogita ejisha amazina nsenyumo Gideon twatungo mugisha akashesha akakutonga Madam Violet atura ogunwara kukora byo kuteza akaruru omurembo rwambarara turi omurembo rwambara konke kikiriyo nkikoro akurejero cyo commission cyo nkikora okwetorora ihanga lyona eshonge nkuru nakaruru ka LC1 chairperson nari mwete president w'ekyaro mukuru w'ihanga yo kabuta Museveni niyo kwate kibina cha NRM bendera kanwe chairperson w'ikibina bo nabeta ba president bebyaro nibo tuyo tuza konja kutera akarura kanka iwe omuntu waburije Madam Violet wagamashonga wagambe biro bitano katache nyumwe bazyo mpaka 10 enjiro wazigamba abakozi tubina bakumara kandi nukushashira ka center arimo bya ka center bya campaign na nebiro byo kutera karuru nibyo bingaye. Aha. Ntakabaire garuka amwekyo ngonza kumanyisa abakuturora ngutwina nobululu bwa bakyara. Butatweba tukababwa LC1 chairperson bwonka. Buli kyaro tugenda koma abakazi bundi kantandike na nominations. Obutwamara kwandikisa abantu bano ebiro 10. Okay. Ebiro 13 wiki okuyija nebiro 14 tugenda collectata display of the registers. Registers into just display nga hanu yekyaro hanu yabakyara. Abantu bayije barole abantu abahandikire mu register mbano bekyaro kino lundi kwa. Okay. Tujja kuba receiving a complaint says turole how to handle them. Then otwama ku display nga tujja kugarura equity nomination of candidates. Abo bona bakwenda kwesimbaho ebiro 15 mpaka ebiro 19. Tujja kuba ha divisions zaitu itwene tumanyire no tujja kuba nominating ira abantu abo. Tujja kunominating LC1 chairperson. Kantu manyengwa LC1 tukoma chairperson wenka. Chairperson bwara mara we akome committee. Tomweserege president agenda kunominatinga amatekaga ma powers anominatinge ba ministers be abagenda kora nabo. So tuina chairperson aja kunominatinga ba ministers abandi mukaga.
ajja kunominating a vice chairperson hati and register itukola niyo egenda kuba council yaitu okagenda musoya lingini ya bameya ati ba village residents niyo council so tuamala kola koma chairperson na ikaza council ati nagamba ngonza Violet Atura abe vice chairperson wange so abekyaro nibahanikana bagamba niwogo they must agree obaragamba you have to elect another one so nko kigenda kuba so ajja kunominating a vice chairperson and nominating a general secretary we and nominating a secretary for information education and mobilization secretary for security umweta defense akyaro and nominating a finance akachiko kaina kwa finance center zekyaro 25%. I don't know right by the center is a government baha so by nakubana finance so secretary for production ebenwe bikaro akujja kunominating abayike bantu musibamweteranizo bayike musanju so baita akachiko karaba nti 11 so twinaye abanna already abaroho chairperson wa youth otwakomere mu special interest groups ajja kujoininga chairperson wa older persons ajoininge chairperson wa PWDs ajoininge then chairperson wa bakyara utugenda kumebira 23 na wa joininge nikyakaluka abakyara kayizire before 23 tukoma abakyara 28 tukoma LC1 chairperson clear so utramara nomination ege yonyini atukulimba kutwaira akaruru tugenda akaruru konyina kabakyara tujja koma ebikalo 5 ati bye abakyara byo 5 byona tukubikoma byona baina kuija besimboho abaina kuija nomination order tugambe nyongoza kuba chairperson tumunominating enka chairperson ondagambe ngoze kya vice chairperson tumunominating enka vice chairperson tunominating a secretary tunominating a publicity secretary and secretary for finance so bo abakyara byona 5 tujja biterera karuru buli kyaro yes so I think nikekyo ebaina kwata ngo abakyara tokuma ebirabi na bisatu abakyara nkubaterera twetabe mukawulukana okuba committees ezindi zona ziliyo oyireza abakyara nze zitaliyo so tugende twehandikise tufune chairperson white kanda kawuluka abakyara ko kagenda paka national level so twaruga haba village ni tugenda ha ward ni tugaruka city division ni tugaruka ha city ni tubasindikana bagenda Kampala bakoma national chairperson for the women nkubakozere groups zile zindi chonkaka LC kakanga LC2 hati abantu an executive committee imbaliza abantu 11 mu ward ebyare bino bajja kuija hamu bakole council ya ward bakome LC2 chairperson akaruraka barotini secretary akaruko kusimba mugongo akaruko kusimba mugongo kandi kinyebere kugamba Gideon utwamara ba nominating ebire 19 bajja kugenda mu campaigns ukutandika ebira 2 mpaka ebira 22 abakazi bajja kuba ba campaigninga basobole kumebira 23 then aba LC1 chairpersons bajja kutandika campaign ebira 2 mpaka ebira 27 bakome ebira 28 so yes batayiraka akayire ko campaigninga batagamba nguti bagya campaigninga kyonka tukubaterera batatandika hati tufune report singubaliyo batatandika campaigninga hata okwa mateka gajja kubakwata tukutandika campaign ebira tulina ba candidate situka nominating ira timu campaigning tutaka nominating so tulinda after nominations na then you start campaigning enshonga nizezo chalte Jemima mani mwe hine mukorara echo kuzarwa twachazabo hine mukorara nibasako ine kibuzo kimwe bibiri kankezo mu gishogo chalte na Jemima oje kibuzo cyo wabuza Madam Violet obotugumizamu bari mnonga Gideon Senyomo kandi bari kuteretela omuchara Violet kandi nashobora je ebiyagamba byona twabikwata ekinkuteka nguna nabari aheru nabo babyetegereza okwihaho ito bari kwenda kwetsimba ne qualification kiye bitabo na notundi tuntu tucaho otomuntu twashime kubeine ngache ya person LC1 abo kwani mangu harimo batakuma kwandika obunda harimo abine risho rumwe rifire ni nyenda nkunyetegerezaho omuntu utwine kuterera karuru twine kumanya ngo ayine bisanirizo ki abona yetsimbe ngache ya person LC1 thank you very much good morning Charity omuntu agenda kwesimba oka LC1 chairperson there are no qualifications okasoma otasome okuja no wesimbawo busaho sente zone zitukusasura
otasasula sente nowehandikisa otasasula sente zoona mpaka oyire zo oraenda kuteeka mu campaign zaawe but as electoral commission buli kintu kyona kiri free. Mbona mbugufu iwo charity omutaka noshime kuchenchura ukamanya kantora nesenyo Gideon Violate nwarandabyo. Exactly. Iyo numuragamba abaito ntamanyire kwandika atagana tutalibaniza kiri hali inywe. Baita alo abagamba ito omuntu waitu kumwenda tujja kumuhandikira. I don't know but there are no qualifications. So, yeah. Jemima tinkaragano Jemima tabuze kibuzo Jemima buze kibuzo kimwe crowding up tugaruka mu studio. And of course nisima omuchara Violet yabo kutushobora je enshonga ezukwatirine nakarura ubona nyenda abanze yatugarikira mu obasheme kubana batandika kora campaigns kandi nibihendera ryari. Okay. Kokungambirege, thank you so much Jemima. Campaigns tukoma LC1 chairperson and women. So abakiara campaigns zabo zidize biro bisatu. Obutukumala nominations ebiro 19 bajja kutandika campaign ebiro 2 bamale ebiro 22 tugende mu kalulu kaabu ebiro 23. Then bachia persons otwamala kubahandi kalundu nomination ebiro 19 bakutandika campaign ebiro 20 guno mwezi gwa July. Ebiro 20 bamalirize ebiro 27. Then tugende mu kalulu kaabu ebiro 28. Yes. Abasa kutegitegesha tuni Madam Violet Atura ogunuwe returning officer Abwambara City enshongana yakaruru ka chairperson LC1 president wecharo turiya kitebe kikuru electoral commission abantu tabakuza kutoranwa akiro kire cyagamba bine bigombe NRM na nebindi nkeyo NUP PFF abo nabo binentekateka eyabo yo kutorana candidate ebi nabyo ekikuwerindira TV wese ntuje kumanya ekitebe kananka cyatoranoa owo electoral commission eratere mu staff nguno ya esimba ebigambo yabiri bishatu ebyamheru tukusebora ebigambo byange bikusembayo ngongera kuterera abantu gento ehandikise kandi tulinde mirembe. Already tubairege nobuvuyo bwingi in some parts of north ijo so many complaints. Baitu tukusaba abantu balinde mirembe abo kuba eno tukuhandikisa abantu ati meanwhile hari abantu abarara hari bazairwe. Okay. Hari abarara hari bazairwe ohandikisizawo. Baitu raotarara hari wazairwe abakyo gonza agaruka yo kubatalibaniza wehandikise hanu hari orara. So tusaba abantu balinde mirembe deka abantu baitu abalirize kuhandika abantu buli kyalo kina village election officer. Kantu bahirege taxi baina taxi zabe zibajwaire so tugende batuhandike tubaleke bakora muri mugwabo akuba sahe nabo tubamanyire oharara mukyaro atara mukyaro bobula kuyija ndabamuhandika baita kasumika display utwagarura register tukusaba muinje murole register ezo mutugamba ona akafurukaira ona akafaira tutukumwenda mu register yaitu so tukusaba bine biro bitano tuleka abantu behandikise then display tujakuliza complaints. Wagamba ebyaro Mbara City twemerutha na mnonga in terms of numbers. Twine byaro 186 mu Mbara City yona. Mbara North ebyaro 86 then Mbara South ebyaro 10 nigana 100 okay. Yes. Ebyaro mwabihurira South 10 North kinana na mukaga. That means abatakwete zore mburambara. That means twazo mu South ntureba gumisiza cyabwisho meya twaza twaza Jomo Mugabe aine byaro 10 North twine gumisiza cyabisho kinana mukaga Holsam we na Robert Mukachevezi 10 kirana mukaga ebyo kucyari ebyo agihangwe TV Wesonka shamushanju then shahibiri omukiro agacenchwire ntukonja kumanya akarura akatora kata ebikwato birinkai enshonga ezi nezindi nkezo abakire katugaruka mu studio Jemima na Chalte bagumizera program ya simkana sigansenyo mo Gideon aho murembo rambara webale mnonga Gideon Senyumu and nsiba na returning officer witu omuchala Violet Atura abo kwatanisa nunji n'abanyamakuru kana nogumana tureterebe byona ebirukubaho mu electoral processes okusya tukuba ntoranjira abo kuba basinjire akaruru iwo munya Uganda no mugishabwa bwa hati toshimekwa no gukosa kubi genda oterere omwebembezo wawe okore ngunaza kutwara cyaro cyanyu
omisho ko kubagambira taro qualification konkiyo no wasa kurebeza misho gawo jo tkonkanaka naza kutukorera ogo naza kutukora nene tugumza mustera karuru kido musinji kamba shabire twaza kumura barunje mwe ugarukansa kwa twine papara z'amakuru kandi handa tensa kwija kwa twine umujenyi omwame Benjamin Musita arije kwa natuganira hanshungeze kwatena nebyentasiya na mnonga ntuje kureba kashoroshere cyangwa kwatena nibanja rya government twantugerageranisana na ubushomankuzi omwihanga bitabwa hati katumure utargaha program ya sisimu kandi cyo butungi charity na Jemima Ayebare Nehinda turi kwamurikira myaka na mushanju y'ubuhereza omurundo gwetu sakabateri gumite manyari tukuretera beshongoza amani omwihanga Sister Charity Neija urahanga ya heire chichoncho nituchimanya jetwe na bacyara kawini banyeta Sister Charity abantu bambara mwena hamwe na Uganda no kutwara hamwe bikwezi na 25 ni mbeta aho mukwezo kwa mushanju omuchayi kacheka ekinihiro cha Radio West ekinihiro hutobunzi sakwa turiyo mbyafayo nije turiye tunywe tushemererwe tutakarizo bebe nanye Sister Charity I will be there Untecha mataka bozi nyowe na kareta nije nkabishize Orwa kabiri tuza kuba twine Mujiri Frank kuruga omurubu yanja kandi naija kuba natushoborera aha kuri sente ya Zero Grazing aha ayinahebeka bikurenga bishatu byente kandi naija kuba natushoborera aha bwenshi ayinebye bikabishatu kandi na technologies ezabasize kugita aha farmwage Banka Frisian hate yinahika niyo ndukama mwamate mingi gerrando eije gikoratire abo kuba gerrando cyeri kwizire gikoratire tinkagizire briden unje munongo mu gerrando Zero Grazing otakatandikire kugerente oshemeye kubanza wahinga ebibingo koro yinente emwe gera nko musori gwa futi nkiga na arigana omusori gwa futi ga na arigana nuguri sente ebonera kandi oje basa mwene yocho inekora toine kuferwa program eji orwa kabiroru wabanonda kwenyijiro mukuri sente ya Zero Grazing Radio West wakuretera kinihiro hutobunuzi Yo, what up, it's your boy Truth256 representing to the fullest, and guess what? Ndiye hakuba manyisa mwena himuri ngwebira 25 byo kwa mshanju tsakuba turi hamwe kacheka stadium omukinihiro uta obunuzi Radio West is celebrating imyaka 25 please show up and show off. See you there. byo kwa mushanju mwakogo omukishayi kacheka obo turi kwamurikira myaka 25 y'ubuhereza omurundo gwetu sakabateri gumite manyari tukuretera beshongoza amani omwihanga TV West Nehinda aho bari bacirinitse on program ya sisimuka ocine Jemima Ayebare hamwe na Chobutunji Charity akaniko kira kutwantereba ebija omumpapara z'amakuru tuna papara New Vision hamwe na rupapara orabukede New Vision yakasheshe amutwene tureba CMI Chief remanded ringa showabe na kururaho ekitongole cha CMI ntureba bamremandingire inemshanga ibamutireho page 10 kwa no manyano hogu kandi aine mshango chi New Vision yabukoretera ntureba Heart Institute conduct 17 surgeries agana makuru marunje munonga abukabori nko muzire oyi numwerere wawe ine kizibu cyo mutuma bantu manje bakitanguhi bati ntureba haba
hariho health camp omuri site ya Jinja kandi kahoro akatano bitu tureba abana bakwingana 17 bakabashemeza babakora habyo byabo by'emitima kandi bargayo successfully n'amakuru marungi munonga aho kwe twargayo tureba Electoral Commission starts nationwide registration for LC polls. Ebito abantu gambaho na n'umucyara Violet Atura returning officer wa Mbara City reba na mu New Vision electoral process ejo no kuturabe nturonda karuru ntwehanditsa nutera karuru babukuretera ombwijwire Kagezi, murder suspects have a case to answer. Yes, Joan Kagezi, omushango gweye gucuriyo mukoti bari muno bahoze sabantu batari bamwe na bamwe apeje ya mukaga noza kureba ogwo mushango ahigwa kan. Why MPG Expressway cost tripled? Yes, ntumanye memeche mune jendo misho aha rugutoru bitumanya habwenchi ubundi costs zahikire zikayonjera babikoretera tureba CDF holds talks with Chinese aerospace giant rebe kwatine nekiganire kibagizireho aha page ya katano and then tureba Kano Nakarema launches book on fatherhood bagamba fatherhood obundi akakwate keine no kukuza abana iwe maybe otata umwana tokumuhereza bwire tori mu magarageye no majambaro obundi ebikwikabukabura kutebeka n'umwana gumana hangi ngo umwanya atakumanya foringa takumanyisha na n'ibindi binji bakuretera New Vision amakuru n'minji. And today, a total of 249 Ugandans have been evacuated from South Africa. Namakuru marungi munonga turebere bakugaruka mu ihanga bakusima bukayibaye bari bire bitanguhiye mu rugubire gurikari and of course nsima government ya Uganda ahabo kutebekanisa abanta bakureba bagaruka muka bachiri abahurire debeshonge squatine na Ebola nwaja Uganda deploys medics to DR Congo reka tutaka relaxinga mnonga tukamanya ngo munde Ebola mu ihanga tekabire yamani tugumize mu kunabo mu ngaro turebeke mbu natwaba turiyo mu bantu binji twayirinda masks zitu tuzijware bibyo kuhagenga kukwato mu ngaro ebyo tube tubirugireho obwahati twetantare Ebola amakuru menji mu Papa New Vision atwagenda aha Teen Vision nabakujam disability is not inability. Yes, to students debo bundi abana ninga shemye tari kubeine oburema ahambiri yabo omushanga tutabikiza kore ibintu bitari bimwe na bimwe bituturebere sports eziri inclusive okashanga abantu nubiya kwa yino burema mbiri nibazane sebiti byabo bari ya wheelchairs bitu bari mu sports so ni omzire oyino mwana ino burema mbiri gweye toshime kwa no muzibira kugenda ishomero opportunity yo kushoma yo kugumana n'abandi atakaje umuyiha babuka hine byakubasa gukora kandi tobunda batine burema mbiri tutakabasa so rebo kwa kwasa kufunana n'umwana aine oburema ahambiri gweye bakuletera Uganda's first PhD holder in pediatrics surgery nohogu bamukuretera noza kuba no mushomaho umucara wamani munonga then twaje no sports ntureba Trump card nwaje US president stares up a storm as Salah and Messi clash aribe mu bigendo mission mu FIFA World Cup 2026 ntumanya Brazil rigireyo echiro turebere Portugal bambe nayo erukurugayo tunatwarwa mu twarga omuri World Cup nturebana na Uganda bakuretera amakuru nyamwinji ombukwatine na sports otakafera kubishoma abo ashirije kumibirizo nk'abantu mwe erizoba New Vision yashete katurebe ebija omuri papura orabukede barakiriho papura orwabukede mukwano gwafe mutawe mu Kampala tukubuziza kwencha ya rero toyanzizo kula abantu koli aturaba empangare natwijuka init niwo muri Kampala webare koreka ngo orho noreba
kandi munywani witu Ambrose ekyererezi kyentunguka omururubare, thank you for being there. Jaria omuriro rwashameire mwebare nimbareba okuba program ya sisimuka anima bari umunsi zaheru nanondisho wena bweno rupapuro rwa Bukede ono rime Uganda namba jante biri mu fayiro ya Among bamaririze ntekateka zo kumutwara mu koti indaba bitahwaha arikwenda kumanya biri kufa ahari former speaker wa parliament wihangarite Uganda basa okubereba uko ariyo natwarwa omukoti okuronda kwa LC bajanto okuwandika abalonzi kutandise namanyi kutakatandika namani wotajire yo kwehandikisa ahabwecho ninkutera umuranga ngutaragaze yahandikise oronde president w'ecyaro cyawe nko Gideon Senyomo yabana abagamba abana abantu bakuru munongo mu ihanga aho batari ihangandi barya bunkenke abo kwebyaro ntabura aho ibyahumuriza inshonga zabyo nabwo cyo tera karura kanumutima gumwe ahubwo kwa kari very very important. Budget ya Buganda ya buwumbi bina mumwenda nindaba omuwanika wa Buganda nsibirwa wawuno wanakute briefcase omuri budget eyo basa kumanya ngo borishwe kanchikora budget zacho nabwe cyaba Buganda nabo government yabo nabo bakozere budget yo mwaka okukuza omukuza w'abana ba Kafeero asunye kubiri mu kiramo ingeri je asitana okuzara muzungu indabyo n'abariyomba bishobora hwaha umurupapura urwa Bukede akasheshekerizoba shomayo orebe aganda makuru Bajanti General asimbidwa mu koti y'amaje ku bya bomu tarindijo ni General Birungi then Bajanti urutaro rwa Ukraine abamawanga go mukago gwa NATO batute bukubirire okutasembera indaba bishobora hwa kujuko byo kuzika Ayatollah bikwaja mu Iraq ne Iran jukira ono ye musajja wenjawuro mu Iraq ne Iran yatibwa America ne Israel nga February 28 omwaka guno naye bambe okumuzika kitutakabango lw'ensonga nti amawanga gabwe gabade nga simaterevu naye kati olutalo lulingo olukakanye muko kati bagenda muzika abantu ne bingi munonga bariyo niberundana ombibuga bya Iran na Iraq okucyangwa base kushendekereza omuntu ogo then ahandi bagira nti asenga eji asenga tinkukira kugitambuka abukwa niyo twasigize urupapuro rwa Bukede ndoro kire ntuterishija akaroho nintekateka karembeserezo nho karukurugamba jante byonona appetite yo mukazi nembavu zo musajja nakomaho yasigara tungo urupapuro noja kushomoye tanta murre inshonga ezikwatenana ebyasenga shiringira kumizonka muzo turukwetenga ahabwo urupapuro ahandi waza kunchiriza base kuhendera na nebyemizano ahundi kurebana bagamba express itute Becky agizemo buramu Becky yani ataba express bo bamurabye muci barioke bamutware World Cup wano bagamba ku Messi ne Mo Salah kuri kasi bura omumpaka eza World Cup na habwecho tongoro paproru nibo base kuba updated ahanshonga eziri omwihanga omunshonda zona estructura mu omwihangere shiringi na rukomerwonka ahasigara mutwikirize twara mu gishogu okubamanyisa mutwine kinhiro hutobunozi ekinihire hutobunozi twatangire kwetebekanisiza izoberyo ebirabina bitano byo kwa Mushanju omucayi cyakaceka ensima mwena habaramuno baterezente na no muceri na nabindi byona ebitabenti kosa ahizoberyo andi niwo tuza kwa tukutegerize hona hori ebirebyo habina bitano byo kwa Mushanju abeshongozi ni nyamwinji abakonfamingire nareba na munywani wanje ariko bakakasa ngo erizo bahanaza kuba ariyo
urago yahire chichoncho yo no manya will be present. yes of course na nabandi binji abo kumanya mu western region agamazina go kumanya ga butosha and of course na muri Kampala tokamantu basa no kubaretera surprise tukuletere na no waheriye hanga abakashigamba arabari warachire tata kwanza chiro mjanyi turargo mukahumuraka Dr Benjamin Musita uguno muhangu ambientasia eja kwa natuganira hanshongezwa tena nibanja rya government hamwe na n'ubushomankuzi how do they relate ntenda kwetegereza ibubu washomankora oyine ichoriyo no challenging ahihanga ryitu na budget yitu ninga ibintu bitu byo munda maybe it does not affect tuza kwantu bireba twaheza kwakira Benjamin Musita guma program ya sisimuka Choptunji Charity hamwe na Jemima ayibare. ntugiragurura kandi ntugiragurura imihanda eki icyo kubanza tubanza tumanya ngo gine kurabero mu kucebera oyiroho history wagamba ntukukebera tuine machines ninga irwa marwaro gona gar standard gine machines labs nungi ezikucebera nkari koko eza kucebera nkaro reba which type of infection erumu deno gamba bacteria virus ninga fungi because they are different strains ezikureta UTI ninga chronic UTI deno cheza kujumanya hati mumuhereze mbazi konka you can do other tests for example scan atinga hivetu ino scan nunju munonga no kucebera atoreba ngu akahago kawe kinemo buzu either ka kinemo akashuka ko kuzimba iba kweta cystitis resulting from UTI ningashi obukoko bwenyi no basa kuberera mu munkari bukutambara buti askana aho aka TV akakutukora then no basa kureba ensugo ogumize mu cebere ensugo naka TV akoreba ensugo sometimes UTI ka kumaro wire bwinji oshanga yashishe ensugo atoreba n'ensugo ziriyo nzufu no buzu haro bonero tukureba aka TV tukamangu oineje UTI so ekindi tucebera tuzakuragurira abo time nenderiyo netwa so ekindi tukora culture sensitivity etushira yokora aba chronic UTI tukora culture sensitivity no kubike nkari yawo kumaresa ande yona then umusandejo tukuza ubukoko bwo buri mutumanya nubu then cya kabiri kakura kamera mahendo kakura bukora baceza gukora tubuteka hemba zitakushana hate yabwita tureba ngo gwabwita gwaremwa tubwabwita bona kace chozeje mbazi then tubana iyo twakoesa tukora gurejo endwara okira ikindi tukora vaginal swab cervical swab so tuteka yakantu tuyihayo akapamba tuyihayo bukoko orwizizi ningo discharge then ejo fluid then tujikarcharinga tumanyo bukoko nubuha obemba kuteganisa na nambazi cyero kubwita so bena bwire mbazeho kandi n'umuntu nakiraye ndakira kimwe complete UTI necerera kimwe wakora tara hygiene okakora tara ebasho bagambire okamere mbaze kito bukoko bwe bukakira kandi mbazi gambo chronic kitakatkanga chronic kitakaba konka muchumanye echumara chimanyere no ku difficile ukamanya ngo neyakire kace ninga nayo bwire bwinji because chronic chimwine kuchumanyira neje shisha byinji later in the mix complications ine basakurete ensugo zafa ne basakuretera nankota ofumbo bwafa twarangu ne itamaka kandi kutera natena kurgaho kai ne basakuretera nanka wija developinga nanka some types of cancers because yagumanerete ebirondo mu brada no basakugira brada cancers ninga vaginal issues vaginal cancers nazuzukanyire abwa abantu kuragurro bwire bwinyi dene chino basakugira resistance actually region topic gwange kora because isemiro ni nyingi that is very dangerous ochecho chokande cheri dangerous region topic of the day itukija ku discussing is very dangerous and a time bomb to our country and to the whole world
Cy'abantu bakweta bagambire ngo bacterial imbarezi resistance twendere. mwenu abantu abine ndwara itwa discussinga hwejo mukimanya ngo netambirwa kandi netambirwa waza omarwaro aga amarungi kandi agine doctors barungi bakakuyambaje kucheberaje bakakwesa obukugu bwabo bwona kurango bamanyangu nekakoko cyakaturanga kuteganisa kandi numbazi cyo gukita wakimanya no waheza Radio West ni radio kashangwaho radio Rugeitanganda omu myaka banamushaje mu buhereza sho ngolo nonoza chi dalinga naliukane kusanga anti ntuse yo abana bembalala mwe ne bitundu ebiriranyo a final representing abiri mutano tugenda kubera kacheka mukinihiro antera huta obunuzi yaman muje tunyumirwe nga abiri mutano tosubo kuyingira kugenda kubera munusu mutwalo cheche ngankupima nani kwatsalika mpwanchi ya tugenda kuba tujaguze myaka abiri musanvu anti TV West Radio West we are there a final representing Kacheka Stadium ntuse showtime tuzagaba n'ibihembo rwiguga oteberwa no kugashura za rushaju reka tanga bisebehama TV West nehinda kandi tukiryaha ukubasa kutambura niwe bwa programu ya sisimuka cyo butungi charity nugo mazina ashiraniwe akashonshorete twataha omuka omujenyi kandi tendejo no Dr Benjamin Musita umuhango mbientasia kandi jakwa natuganirira ahanshongeze kwatinana ibanja rya government hamwe na obushomankuzi betu tinkwebwa kugambira ngo kine hiro huto bunuzi cyabire burindara ibiro byo kweza 25 kwezo kwa mushanjo ko kuturumu omutishayi kacheka kutandikana na numuruturu mpako ruturuturu orwizo berinde abeshongozi twine binji twine Shiba Karunji Alien Skin Ronald Mayinja Fefe Busi Faino mwarga kumureba and of course na nabeshongozi bitu baha abarmo Trust 256 Omega 256 Sister Charity Rasta Charles Matt Henry Nankunda Nora Engineer Jovan Vale Music Peterson Megaton na bisinsi no culture troupe bashishamwe ndiza kuba ntitogota kitafundikire ahizoberyo omuchayi kacheka utaha muno mutwaro kandi okurya no kugashura mazima nebyamani mwishe tuye tunywe tuchakare hamwe turi celebratinga emyaka abernetano omhereza we cannot take it for granted kugira ngo mutwira ha Radio West muje tubagaruze akatwaro konka oshemeza misho oshemeza magara osharena na hamyaka mwenu munchirize nyakire omujenyi wetu Dr Benjamin ayongere kutweyanjoro nabwanyuma turebe natuganirira ki ahibanja rya government na nobushomankuzi are they related twakwakira Dr wabare munonga cyara charite kumpa hakajisha kugamba ni umunya Uganda kandi iwari ya TV West ninkwebaza kugira ngo ejiniyo wareba ngo niyo TV yoshe mukano taho mukashesho mukahurra kandi okagira cyo wayigaho nyibazaho mzerekere nomnyere na mzee wanje mbakureba Evans mbangira ngo mukasheshe nkomu babatiro TV kandi bakujireba nanye nabaramutse workshops zabo bari kutuhereza
ikigambo cyibanja na n'ubu uburwenguzi Uganda gishahene trillions igana 16 zibanja koko zitom sente za dola koko zitom sente za dola ni billions za 32 billion 32 za dola nizo bakutubanja yes then budget yihanga koko zitom mu Uganda shillings ziba trillions 9 no bicheka bushato that is 84.3 billion trillions ibanja da recovering 84%. No ibanja ndi ngambara budget yihange gitu. Ibanja ryo mu trillions igana 16 budget yitkorandinga iri hari trillions 8 n'ucheka bushato. Koko sto mu US dollar kanzi garra hansa uko kugama mu trillions 8 sente nyinyi kandi mutazini. Ibanja ni billions 3 za dola. Okay. Because we never know more from Kokore Bankaliko Dangote, he's worth 33 billion. So Aliko Dangote is bigger than his money is bigger than Uganda's budget. Can end and Shuri Vajan Garkan running economy in Africa. Just Nigeria. Hati to sweet to Omodoras, sent it was Tomodora. Billions of neighbory, no, when it comes at roughly $23 billion. So sente skwetaga korani economy sente nchemno abantu ko kuzoro ran sente ni but billions za dola no sente bichi tiza covering na US research budget bakuzangu United States Senate ka sente swingana chom budget ziyom $33 billion pa year imenzo mukorebera hemshara korenguta amashanyarazi PDM imyoga bono busente bwanyu buryo so shangangu akabudget akumwene igi economy tekashire hari munonga chiriyo murowa middle income economy korukuru ratinga bamba borrowinga nyendo ichirize ngo omunsi yona there is no zero level of corruption ahiba ku registering atero barahamwe hinde aho kugira ngo ni hangarga hansi yugura tarhir ihanga nguryo beine zero levels of corruption terror. So every country holds some corruption somehow. Okay. Harmuka avaira sako nakarya buri ihanga ryona konka ikiba kushumira mnonga mwarya kwingana ki nakuriya kumara no kurira tuzakuzaha toka nikuwa kugira ngo bworo oboro tini butarumunsi namahanga kabakweta ngo these are Scandinavian countries garpalandi harimo abantu bakuzarwa bakanga bakagumaho kashanga konga government akato systems zo kubarebera no mbatamanya bwabo ningasho no bworo bwabo mito mareka keeping a standard kabo ka icanga ngo no wazarwa ryo munyansi yensejo hariho medical insurance hariho kushomera busha so shanga ngo the basic needs of life bishashurirwe byo government ne recovering konko muryabo mbabu harimo nabo the same price corruption ter kujangwe hatitwe do kujangwe abagana bajangwe bacisusa vetwachi susa numugenza mucerenzi ya mubumwe muiba ata benchi wariyo no yiha mukantu na stwira okay hati tugaraka tuza corruption hati to kwagamba corruption turanka former speaker but hurra batiro mbhome turabo that level but corruption starts from the grassroots. Iyo barumema wabana kuronda kati ndo mwishomero. Achibana kayo master mushtamya ko kwireburengwa. Ayibuza atumushaka nijanga shitamizo baryo numushaka atakumfaho nkija ndeba nangambira ko kandi musapura injire ibintu byanje. Ngashekamo. Yibuza umukazi katwiro mu nsomu namanje atakama Uganda ko cooperating. Yego. Ngeranti kare kuba baza kurenko mukama bazinduka haro kwebaza umuntu nenkoko ugenda nenkoko ebi bintu byo kusima biri important abamwe babi of course ko kuburi mu government office bagere baza corruption but there is a certain level of appreciation ebi ni kuba no kwaraho iyo shimwe kwa no genda ukasima umuntu wena kwireke akwire kintu cyona konka government ndasheka kitera hengendero kugira ngo waba uri mu office ya government umuntu karaba nakuretere nkoko mu registering as a gift yeah yes
bakakitaho hano ko tikinze hari ikirabe cy'icyoshi mukwano ija nija charite nimugumana umunyetaburizo n'umunyetaburizo kunga charite ogwanterera isumu jo bereka muhe chikopa cy'amata gende nacomuka ngushe mukwani nabo mu office nkacyo registeringa bakachereza charity. There is that level of appreciation ejetura. So that is not corruption. Ejetura corruption. There is gifting. Okay. Nakarabo ruje nakarabo hashiwe nima yangu hari abantu bashimukamba tunga ke tenda za kunga kugira ngo mukatorana nyowe ni insima management kuba transparent konke kiraboncije hanyuma njije wanyuma urugwenguzi nimba nyine naho urugwenguzi ubona ubizeranga urugwenguzi no kushanga ukangira ngo nje mbazere uniform TV West aba staff bayo mucije mwangira ngo contract ne ya miliyoni 200 kora uniform ze zone mucije ngo nka Benjamin Nomanya inyoka injiro mu Katari banja ngo uniform eje yo tire mitwari kuma actually it can be done at 50,000 ningashi esente zo ko tinjirito nterengo ninchi itom budget katire munyinchi okay ntwendo multiplying by 2 uniform eje tugire ngo mwendo go kuza kutwereza nhaye kwarte nuko toneriye yakareteri y'ijisiriki mbeno yongere maka senta ko ukathereza ngakaka cumukari yako nahuri yakatoneriye hato shangangu bakwata government yanaga sente zayo abo kugira ngo ibintu mukavugura za sente zahego ibyo ni corruption. Echo kubanza corruption ija washanga ngo the value is not properly matching. Ekintu cyose mukano guze mitware 5 mwakiteza mukabiri government ya ruzinga sente ze kubeneteka hand. Uburwenguzi konka bo bigiro mbyaro munonga bakambagera ngo kanoto behera 7 is corrupt ye government er corrupt konka ko baresere nakasente kace ka PDM besha ho mukuru yaraba inami patatsugaza iroko turebe kushanga ngo obusente bwa PDM abo kugira ngo mbeje ababyango basayiningire miliyoni konka batankana bajuweze drawing bagenda ba reporting mbabweto bano usuru gira kanta ko wahayo gwarabize mu process so ejo taro corruption erinjire batunga zacu nana batunga shanju batunga no babashara sente zo zone hazebyo nyoni njango ubu no burwenguzo bukusingaye so no muco blaming government je higuru kandi ndaka sente gace ko babaretere mwabara kunanka mwabara kugira ngo kakamukama wako they are our role models so bakora cyo tukora uburwenguzo buryarengo rwona rwa Uganda nyone ko kucereba so taro kugira ngo n'abahigwa no bibire cyango no kugira ngo bari mu mushana kandi sente zo kwibazirwa mu billions nco tkureba kunko gumuntu parish chief ninga shogwa rya committee yo kucencura no hobashe mukana ba sente kajya taza akatere sumu charite na rebizina ryawa no bundi ninkumanya hariho time ndije rukwenda kuri we nakushora no shanga no wowe nkarkwenda kuri turuntura ka group kunka no maye kuza kucarabyemo nanga natware 2 nanga twara 3 na den chairman wa committee atware 5 nore we natucaraho just to you to 20 aba prayinjira muri cyanana konke sente ziri ya uzumanya niza government mwe ntuza kushashura nko bagamba bati I know so uburwenguzi hata bwagenda bwaza grassroots abutene tugira ngo aba bo barsefa batwire no batere sumu bajumera corruption nga wataho simesha hejo gatahorein abakutere sumu bakubajumera n'abantu benje muno konka hato burwenguzi buryarenguru cija kitana date burden ngahati nyo wa ninza kusta muntu wabutosha tondije norgaha bazohoreza nkunzi korese kandi hataje nkunye na leta budget kandi ndio budget wabutosha ibanja na remerera rata iwarengo rwawo rw'umuntu no gendo rugaha uzumbango ya esente utakazihireho besente bazukwera nka 3 or 2.5% buri kwezi per month yes bakwa miliyoni konkaje ngo takatwire miliyoni hariho 1% insurance banza baziyahezo omwana bazukushaba ngo banzoziteho ninga nza kujararon bagira ngo no manyango kucenga twino monitoring fee twino gumantu yantu kubanje in case watanga kwirukanga sente zo siga bagenda bakusharaho percentages ushanga haruza roya zo kugira ngo in case wenda kutunyaga tubiti beino sente bakushara
hazo bo sente kwa kamba bashara ushanga ngo rone wazire ngo kiherayo 3% already nka 5% baje 10 million yeah 10 million ninga million bajangu 5% twanza twaje mitware 5 bajidara ba ateje tinda chikorise so ninza kushashura amagoba gayo agesente zikora zo operations za banka because banka ne kutera resum yeah true konka tuwazi kozesa and that is hatu chirga revejo yoz kwato tuwazi tumusha utaza benja binambanze cheche ikikumi ngaga idono mbanje nyine kushashura nazo konka sente zikutonza zukwa twatera business bishani izirije kubanza rugama izabenza rugama twareba okobire no business yawe benetamburete ko benetasi konka tutwamanya ngo ubu inibanja ryo muntu so itwe sente zana twazbarra business twayesinga business mujane basa kushashura konki kuwanoza ugora wijuka ngo mukadabe turi nakushaba kahunga. That is another level of corruption. You are corrupt yourself. Abwaje ukatugera ngo noza ku yesente zo kutuma business ku expandinga was kwata washashura office. It was fees part of the business. Nimbana zinvesting is washashura fees out of profit. Not capital. Can so you in capital? Oh. Yes, you are corrupt. Yes. So, abakubureminga government reka twetera umucuba twebanze twebuze itwe sente tukuyihom on banks ezo kwehora muntu nozukoza cyenyine cyo shimgano zikozesa so kitari yecho already naba corrupt na you are corrupt so na banki yagwara ho kariya ka insurance yes chire because that is operation. Okay ngata nazikoresa tuwanda baba bara percentage ya cent nayo baba bagitiremo nayo baziteka mu ngo twire miliyoni 10 kandi that percentage ya price even neza holding as insurance ata wenci yo yahika kandi obuna hereza mama kahunga tarwari nkahenderanye here sento omuduka kushashura ezo kuraguza aha wenci ya wakira kiri okay kandi kitari okay hareke bakweta business no tanasa business na mukama wayo. No enda nyo nkwe sente nkuyo only 3% ninga 2% nka financial institution konka ndeke mezanje nzire kubanja kandi kuwonsigira utugoba twa 3% miliyoni mwe bagira ngo giteme 3% dijune mitware 3 hati natemba haka boda mazima ninza kwijezo ninziro covering wa banka nariyo business ogwe tumutanze nakora magoba na wakakora akakwata magoba kabango yakoze sente na kwa miliyoni konkano endante ho mashtom boda ningo motoka nyize kukubanja hatezo ninza kuzibaranga ako business yawe niwe nekora magoba yoka ni rose hareje bakweta break even point bakachebara kujya kubaze ku breakinga even babe basigiza kasente ko kuja ku monitoring banka ter kwa tiaba corrupta mprire ayaba corrupti naye hayo sente eshimukwa nazo to business akazukwata akaza diverting akagura henyama akajana nayo muka jezo ngaza bakakugira ngo bobe irengamba yabo nguse esente tetaha munjo tariro now okay so already how you corrupt you already corrupt why korecha bweta misappropriation of funds wayekozereho obushomankuzi haza now that one has been rooted among Ugandans no bakuyimukabo bakicabana batunga meruguru bakabazara umudat corrupt environment bashomera in corrupt environment bashara higuru bayishango mu offices nkesiturumu baba mu corrupt bashara no by implementing ekibizere nebegesubwa so buremo yo no gikurura no gitari cyarto warya ndio ni nditachartara nayo romwana wamugurira hakanyama ndakashira kandi wamugambira utumaga kasente no ubemba tere bishana hano bakora shi nibatsigninga hariya mureta be mamzo wa chairman ebe byona kabigire ko bahebe byona nagaruka nazo kwata nagura hinyama so nyine kwitara zona nkirundo mo zikabanza zakora amagoba ukazireta kugira ngo yongere sodom business ukazireta ngo yongere level yendo bote zobe noguza banka ni yakwasese njotera kwasese ngire munoza kuzugura henyama so kugira ngo uyogenzire wagura inyama you are corrupt at that level haze jensugo ojorekere no hecuro munda
wajoreka no hecire no wocicire no nyebembira no kwebembire hatebe cyagumana kitemba nikizira atata level cije cyakana bebembeze beitu abitukusinde ko mu parliament so level ya corruption yaza higuru konka tukagizarwamo yijane kura hati kuweno basa kwata sente ukazimisa roketinga esente mukarga government negende boronga sente egambara World Bank ninga sha IMF ninga sha ibi hasente hona bajangu ntuza kukora uruguto nanka muchikaho mumanyangu ino kushazi haka sente karabaju kugura henyama no kuza corrupting individuals tumayisa ngusiminti 5 na sigaza siminti uruguto rumwe mujarangu rugire thickness eri kwingana tinka futemu mshangana mukora honka emwe no bu icicweka cha futi rubaro okujangu okwitaringe nabari yabarabaju because chikakuzarwa muni uko kuzeguzo gendo banzo ukore byarabaju so corruption is a template haza yazo rooted in our bloodline turebo rengo rwa corruption omwihangeri ya Uganda then turebe nikija kiriratinga tita ninga kinaka kwate tita nanokushanga ngwihanga ryinibanja rhango niona ya sente za njom banka na yihira hakanyama naje na nato business za sigara hanga ya mpira na ngwana tugwanisha natukora rero ijo nje una contributing ngahibanja ryihanga how endengwe zine ni franya na munzetegereza atwa kuzayibanja ryihanga okay esente zo kumazi here yo let's say mukaborowenga ngo muhabantu sente za PDM nango zo zise ja ka parish because ministry tekuzirya tuwicherizane sente za PDM nizika abantu benyine it is you who is corrupt kandi atakwenda ku reporting the corrupt kashi ina rebels manya corruption eri mu levels ogwo yajiha na yajirya mwena you are corrupt okay ogwo bahire sente za PDM miliyoni emwe akagichereza kihe mtu arashatakaza komiti nakasimu kandi gatwa twicirezine ngo bagayo muntu babo nibatanamu abono batanamu ito utwiciriza ngo atwara honke nkoko twajya ngo twareza miliyoni otware nkoko ninga muhiro nke kitwaro ningo mutwaro mugorere ranje konkozo registering ino yiba kuzihandika Benjamin ni jo mwishomero twakuziteka suti yija kwakire cyarabo cicite nibachandikisa tumango bacukherire kineki cyarite tukundo ko kugamba TV twatwizire kusima nkabarebe bawe indirecho mwachuru okay twizire kusima konga twarete nkoko okay now you relate turebe okuna leta ibanja ryakanya ninga yabari mukihaye senteze tukumanya ngo nizakoreki kandi bwanyuma y'imyaka 5 uzirge mu senteze kwingana zite ihangarika planninga twabarira zona hamwe icyatureta mu World Bank icyatureta mu International Monetary Fund okuyihaye roneje no kugira ngo ntuwenda tuombeke line z'amashanyarazi line z'amashanyarazi kutuzibazire twashanga ngo amashanyarazi gahiko buri cyaro kucukikamu chukurgetinga hemrometer net omyaka 10 ece cyaro nkiza kuba kikozere kiti nkwineje mazima hati tuzaye twatunga ronda uko tuka projectinga kugira ngo omyaka 10 kujomisha nza kuba tachehoza ibyo myaka 10 kiza kushika because sente mukazi kose byabe bitari byo abantu obwora tababurugamo abora amashanyarazi gahikayeje obore business zahangwaho kandi mwagarke mwaza kwehoza ibanga rihanga ryagumana rukora kwehoza kwishuza cyakina ece sente zaririrwo mu mukatera kwijana no kutukuru no kwije sente zarashireyo so boro bukagumaho so muryo mugarke kwehoza kusorovinga bize bimwe muzo kusorovinga kare kandi ubu naburiye tukaba twehozere kuza kusorovinga cyo kizibona cyo cyumwe konkate mwagarke kugira ngo zikakoresha mukane zikora mwagenda ikizibe cyo cagumaho hawe imyaka 10 muriyo no mugarka kwehora kusorovinga the same problem ukashika niteka ngo ze sente still nzibazaguma mu system nabandi cha person nashara he cyabiri ukatware cyacanana icyabiri cyanyamba hina kucagwa maniyo wacanana waragahani we nayi wachita kandi ndatwembe at least hine chitwa yenjera makagi how do you come to say corruption nejegira mu buzima nabatahika hakushimikwa nasi corruption nejegira horrengo rukutana endengo ze kutana tana okay muzei kubagire nanka former IGG kiyagambira kintu cha lifetime audit
tuje turebe bisharite kantumanya kakora miliyoni 5 TVG kizimbe cha billions 10 akihireka kutwato mushahara gwe twagutezamo twareba na businesses za cooperating abo kubito government ko kubona mu office kona bakujya ngo idikereya every year uyigwire companies kwingana chinka Benjamin no operating a business kujya ngo we track you nchaka rek twashanga lecturer akutunga miliyoni bani 5 bazingahi aine kizimba street tambuza because kani mani ne munywani wanje Benjamin twire na declaringa twire na declaringa nturebera akarga yaza no mbanka ihero ni ya billioni because Benjamin yampire twarazirevere hateze sente twenda tugume ku tracking atukumanya kuba resera lifetime audit muzayaje tunyabiri mwetware akareba ki bakora abarkora ptine babe munonga bakwata sente zibibira bakazitwara akazinvestinga hero charity ntugamba abantu bine street so mahanga gahero atecho bwira nco nabantu nanyo bunakiba nanyo wanje hine chikakora kandi kagumaho mu system actually the worst corruptors ningashaba kweta routers abashimukana bazano mbihome nogwo muntu wena akizaga ibashente zitu yazi kwata yazinvestinga nangwa tibazinvestinga no Africa bine bizimbe Europe bine bizimbe Canada United States baryo bagiga haza abantu bokwe kwenda kushereka esenta hibazitire bine nakamuntu no mazina gabandi bantu nizayo bashashuro ko renti so mzee yajata umusinda yagira ati kumwabe numwenda gukora lifetime audit aba bantu kana baza kutwara senta heru yego ogwatanamu nakujanti nka okay the former speaker ayagenzera kombeka amashomero akombeka amarwaro gakinkurizinga services zo mu community akahana abanyayuganda mirimo ogwena abar corrupt konkati yashara no gwazitoira hero so yaringa punishment kuno janga bantu bato punishment ogwa ya repatriating resenta akakwata sente zita kazitwara hero that one should be punished more yeri yemyaka ngono bantu benda ngu ke azibera kazitoma shomero ogwa yatanam. So there is a certain tolerable level of corruption because to kajihira ochum kongare jiba kutolerating chona kujantu buri hangari no rumu corruption kazi yazirwaro ruhango mu region konka we yatandika herche yagaraka yatandika hona nishomero ubwo natana ubwo nabaya balancinga ya bar at least ubwo yajamba kaiba konka yagira chi yazukozesa konka nani nkugambira ngo ibanje rihangana riyongera mwa mutarakoze assistant kimwashabere gukora mukashaba kombe kamarwaro tumwagombeka abantu bagumana ba spending asente nyinjo mu marwaro economy yagaraka hanze because umuntu atatebekine jo mu ndarwire na arere na shasho munda ije shata kwa seremfuka nahinga ina habyamire and that is iba kweta ngo you have lost productive hours umukashesho kuzo wabanza kuzomusha so productivity neza hanze as the levels of corruption goes high dene sente zakubena zibana zikora ibanje aragumanira yongera konka tutarachita muntu turachita abebembeze bonka nitwa hansi twarete nkundi bisho bebembeza abwenje mbatuje masente abwenje batakwate bintu bakabikora butono hatu wandetereza PDM ko sente zizi nazireta mugende muzeguze otera no murango za nabantu tumugende muzeguze nogira ngo tubaba kwa batforcinga kuhendera tukozere ibintu biteteka tekire bakabano baretera twayongera hibanje ryabo ya government ayenko basa kuburamingira government na kanda niza kubanza nkwate chine positive na negative side but forcinga kweguza sente zapo taba kuforcinga twine chiba kweta 2080 rule yes obecho nyanya bomuri yanko no kuchigambo ta 20 percent ya 10 eyabiri nane ya chanana ahe yabiri na chanana 2080 rule aha okubaganisa percentage ya 10 omiringo ebi konkoro kukozesa 20 na chanana government kero kureta program te kugira ngo ubona bargumbo ne targeting abantu 20 harigana ijoruru nukwero kugamba ngo kuwabe weje sharito kashanga abantu ba TV Westa ukaje tunyenda habakozi 10 bo kuhereza ubukadeci 10 yes no expecting ababero muri 10
kugira kuba amabo mugasho abantu bo baratwara sentezi bakazwe because uturya hatu ine mitemeta rukushana tuine charity aina ka business kaburuzere mu capital nagira ati kina kwimukanga ati bakampo bukade bwanje 10 na neibogu ninza kumugura ni expanding a business yanje hine narya ha korativa atene na business plan takashiteka teka kwata kuzishubira koro kuzumuhereza because money requires a process hari kiba kweta stewardship is expanding the little you have been entrusted with wasijirwe kintu chono into expecting ngo kiba kwiro multiplying the parable of talents. Yes, uriya kagezi kayagara nkuko waje muhira kandi abone bo binja baryo aho kucara uriya kayagize cyara kagigara hinabtu ahereza sentezo after 1 year or 2 ndakushanga taro agwache biteka teka nibi ainendeka teka ngweri naenda ku investing ngo mara abilities. What are abilities? Nko wakwimuka nkashanga uvugire motoka yo kwevuga kwire sente zo kwinkurizinga business wagenda wagura akamotoka ka $30,000 utumucucu gwanya tara kasagazo kubajeza amajuta na nikakurya erability nigumane yo kurya ubiro ine girlfriend umwe ngo ino mukazi wawe umwe utaka sente kubukaza muhina kishuka bikandemere ukakakurata akakicina erability because one ukatamu tikakugara izo tingu zenda mutankoro erability so no worry no zitam no gore biteteya na masomo maru I know echeteya nesumu tebakureta sente ubu nko kuzumuhire nawe yarga gatanu ko mudara ituri bebe kazere ngo naje kusupportinga leta kuno jangu no girlfriend ndo yabaye in business ukaje utaza buya partners in that business ukazoti hinezi kuzagaruka so 2080 rule government negera ngo tindu kwenda abantu bona bo mparishe igana abatungire miliyoni ngubona barage to government ko tukora then don't blame us government president ategereze kintu cyumwe kugira ngo kinija cyaro buri parish ngagita miliyoni igana abantu igana bazitunga nshangira umuryabo 20 abana baba be batakushomana bashoba at least nshangira umuryabo 20 income zabo zihindukire government ziriya zarohama ezo miliyoni 9 zindi bakazitwara bara kunka bayamba ho bayinkurizinga ho hakananka yazitwara nijo ashobora mukazo ndisho yagura haka yagira ati yagura haka yagira byagura kunka bifire kubi akazitwara kishore yagura imyenda ngo ayoreka abantu mukanisa ningo mukereze ningambize kitatanyo we bintu bakaterera akaba na competing na charity ariko jwari sita cha miliyoni 2 kunka yagira ati nobe yabe nagure cha charity na nimure na jwari sita cha miliyoni ninza kujwari cha nana at least competing na mkananga abo kubata kubaza nanjiza ki nakuchiza cyari munakoreza government ncho ni gambara ngo no wareba government program ya achieving 20% of the intended objective government ne yako so abariyomba ryo ko bagira ngo sente za PDM zifiribusha pana tuzifiribusha yako umuryabigana 20 hinabahondokere Dr. Benjamin Musita na breminganyo wenaniwe ngo nitwe tucereza yo corruption kandi yo rengo rwa higuru echeretire government yagumane garko mabanja abo kwezwa kuta tutarukuzikoresa ngo kuzine kuba nezikoresebwa nangwa nani bako kwerondera ekigendero washangwa ati divertinga kandi oshanga ngutuwazarengo orwihanga orwero kwenda twaza kuzomuka humura barunjimwe siriyo program ya sisemuka cyo butongi charity nyine Dr. Benjamin Musita nsakwa tugaruka haturukendera nshonga ni yemwe urebe uryomwe abariyo nibarete rihanga ryaye yongera kuzomu ibanja obunoze koze kweshama ngo government tutamere katugaruke otakargaho Nehinda
mushanju w'umwakogo omucishayi kaceka obo turi kwamurikira emyaka 27 y'obuhereza omurundi ogwete zakabateri gumite manyani tukuretera beshongoza bamani omwihanga ebyana birukwenda nyigunya ba DJ abakabi abaraptera umuziki ebyana bikakwetogota weno kabayanga ntuzakaba n'ibihembo wiguga oteberwa no kugashura za rushaju reka tangambise bihama ijo erebere nakawe ay mambe isha tukore byafwayo utahabu bishenje mutwaro kumakuka kuti ogwa Uganda manya Radio West ni radio kashangwaho radio rugeitanganda omu myaka namushaje mu buhereza Radio West kamapure echini hiro hutabonuzi jajirwa Pepsi na nyekejo people sako. That's for them. The world's greatest football celebration is on Star Time. Starting 11th June to 19th July, the World Cup is the only thing that matters. Don't miss the last dance of Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar Jr. on channel 201 or channel 447 on Star Time. Star Time's reward. Make monthly subscription on your current bouquet to enjoy upgrade to the next higher bouquet on us. Classic and Super Bouquet customers, you enjoy 5 days extra. Powered by Star Times. Obo turi kwamurikira emyaka 27 y'obuhereza omurundi ogwete zakabateri gumite manyani tukuretera beshongoza bamani omwihanga ndaguhumuriza don't worry I go make sure you find toriefuza. Yes people them amazina banyeta Vale Music nija kugamba ebero 25 byo kwa mushanju ekitwayeta ekinhiro huta bunozi emyaka 2 na mushanju ya Radio West nanyeke ine niza kuba ndi kweshongoro rwanje nyamwinji. So let me tell you ai karumo bunozi ya never kwenda nyugunyo ba DJ abakabi abaraptera umuziki ebyenda bakakwetogota weno kabayanga. Start something new, something uplifting, something so effortless and golden. A thirst-quenching burst of sweetness and multi-flavor, so rich and full of memories. It's 100% taste, 0 alcohol. Try it, savor it, feel it elevate every moment. Sip after sip, gulp after gulp. After all, life's about turning ordinary thrills into golden chills. Start something malty with the new Evervest Malt Apple and Pineapple. Try the burst of sweetness and malty flavor. It's 100% taste, 0 alcohol. Available in a shop or supermarket near you. Evervest Malt. Make every moment golden. Evervest Malt is from the makers of Pepsi Cola in Uganda. Radio Iswa kuretera chinehiro hutobonozi. Omunyankore toine echorankore. Hey beautiful people, how you doing? My name is Omega 256. It's definitely the Queen of the West. Kandi nyenda kwa manyisango ebirabiri na bitano byo kwa mshanju ntwa turi aho mchai kacheka tuk celebrating chinehiro cha Radio West. So come through. I can't wait to see you all. Kande byo nanu kuchiwa ho Shehan Logistics Limited. So be there. Nera my lover, yeah. Ebirabiri na bitano byo kwa mushanju w'umwakogo omucishayi kaceka obo turi kwamurikira emyaka 27 y'obuhereza omurundi ogwete zakabateri gumite manyani tukuretera beshongoza bamani omwihanga. Nehinda TV West kandi program kiri yasisimuka kiri cyo butungi charity kino muhangu ombientatia omwame Dr. Benjamin Musita kandi tureba ha ibanja rya government hamwe na obushomankuzi byena kakwate hine kiriyo ni kinegeza kitashi cyacu
byo nibyingana ki tubone turebe na rate ki turiyo tutamburiraho okuta government omwiha omwibanja kandi n'ibintu cyo biturukora bikubasa kuretera ibanje ryayingana nk'uko rukwingana bitonyirize tugaruke owa Dr. ayongere kutongeserereza hariye icyo turebe blame narayaje tahari nyowe naniwe itaba kukorera eryo konkashi iyo government nkayo ine ba planners abari ku planninga cyenyine ikine kuba nicugwa omiteka tekere y'abantu bakwenda gukora ninga nabo they just run on us nkuko bari kwenda I also blame them nabateka tekere byenyine ninga nabisha nkuko bari kwenda ati government je kureba nyo nchirize mbanze kugira nti nkiwo warno tureba wajiro ko karyarone ukajukwato kajitombi intebye bitari byo kandi yaberyo ko expandinga business yo kabanzo kakwata rono kashashoro fees nchakare ubo ryahorone kushitamiri no jerebe kureba nayo government nuko yarahiguro nayo nekeje birra ni ko kwe na yake ine planning actually katwara documents zuhurire kube mba kujiharonejo kandi yatwara muneza kujukose bibero byo kwizera hayatumera ngo ko kuzoko sente ni ukatomera umuntu ayabera aryo kuguze motoka yo gukora business akapuguza imotoka iri mu engine fili kajitaru gutoka gitindika yo motoka kabiro ko tware bitoce by'abantu kambaro kagaruka engine ikabaruka rone kuryo maraka toine cyo kugishashura nemotoka yatera engine nemotoka yatera engine haturyo muduka norenju yawe renegenda na government nukwere nergahe kwata sente ri kumanguneza ku kikose cyacu ruco ikibaya kanka gatinka eboretera bagira ngo twandwenda kutwara embaze ri kwingane tumirwaro ryambara kongo buru buyije twaza kora tuta sente zo zona mbaze mbe mugerekire tuzite ko mu ebola control neyine tomera bade ne yongera ahabwe ibyo bya ebikwete ebigwa bitaraze kanosha nabone bahangahangaho ebinte bari kumanya ngo ko guza kubikuratariza kuri yo mu implementation nje basa kutwara kire karingwa ninga no butabaho amanyango babatire miliyoni 10 akamanya ati nza kubuzabuza ho nkankaga kuri ateyo makumyana why blame me o waretera makumyana then yo wankaga ukateka ngo titabe blame are chinde chizwe chinde chiro kongani nsima mukama government yarine hinduke jitoro amen government ndabere kampara to sanja hakuna corruption ndabere kampara nyuma abazyo narebe ngereyo UPDF engineering brigade ekweryo nekore nguto nasima horanga agent finally natabuzabuze kibuzo cyanjo kashitira mukumbi habi ndoni kino ni gambara ebigwire abantu abarukora pite to kumanya how many people work to the president bakumutwara project zifiri bakumuchipura that is no nyenga babo benyina to wayisijo ayisijo tukabenshika level yo kugira ngo maybe tuteho or tugire ngo tarashe mukwana nazo wa president konkana bonoza kuruzinga ideas nabwe no hwayo niwe nko muntu hatu wayisijo hareko muruga charite utumbe ninyo witwa beshongozi ndebere ka idea ka watu tera msento mucintu eki abeshongozi no babehaye nangwa kandi ko priority izire nyo yine n'ikinarebere hatu kijireba muzeyi akijireba ati ayushuwa charite utkanda hatu muzeyi manyonye shongorere myakiti iryo tajigamba abantu mbakonye hamwe wese no like nyine experience mucintu eki I know muzeyi ajirate tunoshutu aba ati agerabu yati is it true charite shongorere myaki 10 ngo kintu nakimanyi ai nebintu byakozire mu kureba akwata charite billions danonzi iroko yambeho nabatayi babo bakizo kwereza utumenye iki government ayinterira karuru tabasagara berebere kwenyine abwacu ejo nemintu mayito because minds which are corrupt in nature organsho ngabwacu umuntu we nakoroza ingere red say alliance myake bertarashyirekana the minds were already corrupt nyona mfire ngo otwiye ho bremu ito ngabantu ava kuteka tekera ojukwata jucumite bari oba percentage mpango kandi otworeke niba kwasa kabagenzere ku yuwa bwacu charite do imuka operaninga business yanga mbara emyaka yojimaziremu abwacu noza gukora business
okirga charite ntukumutwira muri mbara oyina abantu benshi bo kubuza business turnoza kugita Kampala konko uranga charitaguzire proti yembe how aranda zinojimanya ati nababa bundu baningamba aranda zinojimanya yes mini sovaranda zo kujimanya ninjimanya tukujimanya ngo no basa kuzoronde sachi ugira kasente kacho kwashashora nke mutwari 10 bakore research kugira ngo iri takaryo mazina goha echitwara charite yargaha yakugura proti acheza kuchashora miliyoni 5 bazingahi bakakugira ngo iri takaryo muchapa cyo ndijo mu bakagure mbe iyo eche chikuba chikubironi hazi yuwe niwo muntu mwe degree imbanisha za ya mishoreri yeri yera kwijana ingana y'imashoro abantu tukoresha ni baba ba charite nibo bamwe government abe kwesiga katom planning bakagitomeza kake bagashangana nyende empty tabira rasa apana tukugira ngo empty ukakoresha bikeze zo rukora cyaro cyawe kanka no butetegereza okay no butetegereza apana no butabuza ukwenda kwemarira so na plana zaba mwene bakora menshobi bagenda batomeza government bagira ngo ije kintu kizakora kandi batacishomere so plana zaba kana wode you go wrong omwanya go kugira ngo banze kore icyo bakweta feasibility study mutakagire ku investinga sente mpd mubanze muhe modozi akona kona kasente kashohora nako kazo mu research kagende kazo mu research because mwa mutakozera research mu kore nshobi banzo kore mu de kitiriwe tukora cyarakozerwa hand hona kutwenda tubabo kubanza kucinventinga mubanze mu pretesting umbantu igana muhe babiri murebe cyabeho muce myaka 2-3 after pretesting mu implementing twine research network kan kutwahire babiri mparishi these are the records muzei konkiye kwa no geragera nsa ureba ngo ababendengweza higuru na nitwa abahansi nabahi abakozire percentage mpango omukwinegeza oburwenguzi nyaho nho ndukwenda kucira nitwa abahansi bako kuba bagire iguru barjiro mbahansi starts with us yomba kujangu ngazarwa kiti no atayirant kwa let's say omunta atari nganyo kwa riyo office nazirya akashomera corruption ku rwumka because tarajegira hamuru nabaje mwegise bakaba mbargaine particular village nakuba kuzibe sente zimwe baswara in the same particular village shanga ngo wakangu umuntu nabakusasa mndonga nababa kudugaze meza katushishe meza ukujya competition ryo muri how many bottles you have taken and how expensive are they ito antunywa nagamarwa agatakureba ukuntu actually kutubantuzo in a particular city tugira ngo mugende mugaciro because the dawn is coming your dawn sente zito zibire umwanya go kuzukwasira at least uryo nonyine reaching companies n'amarugo go kunywa mbariyo sente ngarga hero you want the imported one not locally manufactured nango kurondera abana bunani ngamba ni baba bari batwara sente zi so ushanga ngo government no boro no bagihiraho mushoro because na government is elevere kushashura yo bi mbakujyango amarugo gana gashora nibagataho mushoro kabagaguza umwana icupa giteza memero ndinkenga because wajinywera in a certain level of environment yudiyo kungambara taroso de tukunyara shinjura 10 kataro umwanya hero goro mutwaro that much I know icucucuru honche manyo so corruption na data burden ndibutambura hamwe na hamwe because ibanja nirgiyongera washanga ngo sente ukazeguza wazikose byotashimukano ukora ninga shoka planning kubi watoreka cyo kitaro cyako nabatwereza roni based on our incomes and what you operating roni bajuka bibyo ryo nokora ne sente za kuzitwereza flowing compose kwato divertinga uzikosa business yote twiri nokora sente ziferayo hata abantu bahereze ebigambo byahamuheru urugambo baracendeze corruption no wonder hakagira henchizo ninza kushiga ati nazamuntu byari vice goes to government okay government monjere tema watu in ministry ya national guidance tingujijuka nitwendaho ekitongore cha government ekiru kukora cyo bakweta patriotism batwege so kundi hangarye that we have started on it koro kundi hangarye no
tukugira babino hondo bije babukora ho weekend mwe bagenda we ukwezi kumwe bagenda ngambo shaba sente ngoza kore cyurire kombe target ne yo kuzirira mu mahanga within the foundation y'abana umuzera turikizo ugendo shitamusa abana obagambere ko bano utambara warye kindaza kavero kakatambuka here ne kibi that is corrupting the environment chukuru mwana government is taking over nurseries batazire ko private sector honga bagire ngo at least nurseries naza abantu ba government ebintu byo twogisama kureta abana bakubege sorujungu maturium competition ngo mwana wa charity nagamba urujungu singo wanje abana mbegese abana mbegese okushanga ngo bakundi hangari ya rubamana no protecting the environment ngo tubare haha bwabo bonka konka generation zikuza kwisha bari mnanga Dr. Benjamin Musita umuhango ambientation nuko yasigaye atwereza impabura etio wahawo kuba ukorereryo cyo turi kuretera ibanja rya government ryayeyongera ahabwe sente kwishiraho awutashime kwanza ishikira kandi no kushanga ngo twine muka patriotism kundi hangari hitu okubasa gukora ekishemire ikindi ni mutwenza ki cyetantamurre niwe kitaharire ngo rwawe orebe cyo wakubasa gukoraho ogari hangari yawe ombuteka kisanja hakuna corruption hakuna turoho chabutunji charity ngo mazina kan program itiri ya sisimka nyona herezaha naza kwakira bitsinsino hamwe na Jema ayebare bahendere program weje mpaka shaha ishatu tubendezo kutambura cyo mwizoba utakargaho Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala,